Tugot, tinapalabas. Tinapalabas. Insuro nila kay Ignas dagiti taktika no kasano ti lumaban. Kayat na nga adupay ti masursuro dagiti kakaanakan na. Maragsakan ti lakay iti resulta ti panagsanay da. Iti daytamad lakan ito. Kabayatan ti panagmaymaysa ni General Barbosa iti unag tilugan na. Nakita na dagiti class marker ana ipalawlaw iti mother unit ti armada. Naipalagip ken kuana ti kinamaingel nila kay Ignas iti aktibo pay iti serbisyo. Nakuna na iti bagina asaan asinsina nakabusor nila kay Ignas. Gaputa naggraduar da ito'y kas may sa amusang wenno scout ranger. Pagsagsaganaen nga rod ni General Barbosa ni Fortesa tamangan no kella at aromaot dagiti anak ti Agila. Kabayatan na agsarsarita dabaket ansing ken lakay Ignas. Itagagayem denggan nyo tituloy tinubela tayo anapalwan. Tugot tinapalabas. Di nakita ni Tikasta Ignas amok ti araramida nga uray nabarto ka. Kasla kami nagayat ka kumit kita kanyak. Hindi na pwede yan. Kasi may silya ka na. Taken ka na. May girlfriend ka na. Anya ka din day taasasawam, ansing. Agtagtagalog ka pa yan. Kasla. Saan ka pa'y mata na Bartek? Kat naibusan tininuman tatangadan. Ay, kasta ka dit ti soldado. Narigat mapart. Nilindon dahi makikita ka sumungat. Alag ti satgan ko. Saan ang nilindon tinakitam, ansing? Ni Ruben tinakitam. Nabartag ka laang. Isu asabali ti palagkitam. Hagkalma ka laang, ansing. Nabartag ka ngaminan. Amo may gnas. Daka dajalin doon. Agat kape ti isbona. Paltugak ti ulo na numakita. Dinadaol na ti biyag ni Diana. Isinak ti kararuana. Agyaman na, tanakaturog matlaangan ni ansing. Lindon, di mon panunutan ti imbaga ni ansing. Tinapatag, nagbalbaliw kan. Diyak amo no kasano ti panagkid daw ko iti pamakawan kini Diana. Ang kalignas. Dumtang to ti aldaw apa nagsarita yo, Lindon. Ngam saan pa'y nga ita? Angkal. Umay ka, Lindon. Kaya't kayo ang magkasarita kin ni Ruben. Napatag ti pagsasaritaan tayo. Anya nga rod taramiden tayo ita, General. Pagsaganaam nagitibuyot mo, Mr. Fortesa. Pilyem nagiti kasiglatan. Saganaam, tiyo may nagitibilit. Dakkelabidot tinaramid ko. Pinatay ko lakuman idi ni Linton. Nagtarakkenak iti anak ti Agila. Talaga biddo tinaramid mo. Saan ka nga minadimgag kanyak idi? Anya ngay ita. Dahil tinarakan mo nga anak ti Agila. Iso timang sipitokan ka. Amok asibibiyag pa itawanan bain na Linton. Marikrik nakdaita. Gaputawan tinasarakan na bangkay na. Nasaya tamariknam. Sana ka nagbalin a General. No saan ko nga mo ti mapaspasamak iti lubong ko. Iso anak ko naken ka pagsaganaam. Dagiti nasisigla tabuyot mo. Sika, General. Apay, di ka kadiag sagana. Nga mga numay sakamet araotan dagiti kabosor. Sa ludsod day tati maysa. Amabut-buteng. Anya?
Jak pagparikutan day ta, Mr. Fortesa. Agkidawak lang iti security escort ko, ngagapo iti armada. Ipaidada, gusen. Anya? Ibagak lang nga dagpang-panggap iti biyag ko. Maipaayan ti kid-kid dawag. Day tabagim ti panunutem. Saan kita siya? Oh, kaslag sub-subli tinapalabas, General. Namnama kung ti ko bata mapasamak. Soldado ti mortala kabusor ta nila kay Ignas. Highly trained iti combat. Ado, apamigbig tinaawat na, iti adapa iti serbisyo. Kasanuak nga runan, hani. Pangaasim ta dinak baybayan. Agtalinaid ka lang iti abay ko, honey. Binilin ko matan na yung bagdag iti tattawag, nga agalerto da. Pasigadag iti nasisiglat abuyot ko tagbambantay iti mansyon. Hani, Kansala da ita. Nagimuntar da pa yan iti 5 ang machine gun, itaglawlaw ti mansyon. Saan na basta makastrek na kiti kapusor? nasaya at nga rod no kasta, hani. Day takit pa nagsakbay laeng, iti posible ang mapasamak, honey. Imay ngamin dito ni General Barbosa, tapno palagi panak. Ruben, Lindon, dumngag kayo ana imbag kanyak. Saan yu aliplipatan dagiti insurok kada kayo. Datayo amismo timang raot iti balay ni General Barbosa. Uncle, saan na narumbang asumurot kayo pa itirangat? Da kami laangan ka ni Manong Lindon ti makamo. Wan, Uncle. Da kamin ti makaammo kini Ruben. Saan ang mabalin? Naskan akadwadak arumaot. May sa general ti kalaban nyo. Nuar arigan, agpada kami iti estelo ti pannakilaban. Anya? Nagbalin a Commander General ko, idi addaak pa iti serbisyo. Kaya't asawunday ta, amuna dagiti ganwat, kan plano dagiti kabusor. Anya? Kanayo na nakasagana iti rangat ti may sa general. Kasapulan tayo ti adu abala kan nabibilig nga armas. Uncle Ignas, Ruben, sikat ti agserbi nga assault position. Kat sikamat Lindon, sikat ti agserbi a blocking position. Kat siyakmat ti agserbi nga sniper. Uray talo tayo lang arumaot. Sigurado amarigatan dagiti kabusor. Nakasagana kayo kadin? wan Uncle. Nakasagana kamin, Uncle. Good. Kat agtalagak iti kabalan yung agkapsat. Manang Salia, awan mo titibalay ni Ante Ansing. Nakasaritak itay ti kaaruba tayo, senyorita. Nakita na kano ni Manang Ansing ang naglugan iti jeep. Anya? Nalabit anapan nagpasyar ni Manang Ansing. Sa dinungay nga ta tinagpasyaran na. Day tati saan tangaam mo, senyorita. Mabit laang. Iyon nagkulaang dagiti ginatgatang tamakmakan. Sige, Manang Salia. Dimtengan ti military traka ng luganan dagiti tropa. Iso ti agserbi a security escort ko dito balay. Makamudan nga agpesto. Sana narumbang ay bagakpay kadakwada. Nasken ti panagsagana. Sana sinsinan ti kabusor. Husto matkit din ni Mr. Fortesa. Akas lag sub-subli tinapalabas. Soldado kontra soldado tinaggugubat idi panawan ni Ignacio. Isungado tinatay abuyot ni Mr. Fortesa. Nag-pull out madagiti soldado idinalpasen tirangat. Kat nagpukaw matan nakaslasok ni Ignacio. Agamita. Saan lang na ni Ignacio di kabusor mi. No di pa ikat dayjay, Ruben. Nakariing kamat gaya man, Ansing.
Wen, Ignas. Nagsakit ti ulo ka na kariing. Adan nakasagana akape nga inumam, Ansing. Jakpay kayat ti uminom iti kape, Ignas. Anya nga ron ti kayat mo, Ansing. Ay, napudot asabaw ti manok. Agordera kiti kanan tayo dito'y balay ko. Di ka nag-order, Auntie Ansing. Apag iso, nagluto ak iti tinola. Ay na, naglaing kan, Barok. Nabasam taday ti panunot ko. Umay kayo, Auntie. Nakadasaran ti kanan tayo. Saan ka pa'y lang agparparangkan ni Ansing, Lindon? Wen, Uncle Ignas. Inyalaan ka iti kanam. Mangan kan. Sanak pa mabisin, Uncle. Anya, Magagara naklaunayan arumaut iti balay ni General Barbosa. Lindon. Inawagak iti ninong. Gempasig lagayam apamarang ti amin. Saan ko apudpud no aninong? Aguray tayo laang iti umno nga oras, Lindon. Ibagak to kada kayo ti oras. Kan aldaw nga iraraot tayo. Uncle, urayin tayo ni Onyol. Binilin ko nga agilibas iti nabibilag nga armas. Kastamat ten kadag iti bala. Ha, Dagiti kabarbaro nga armas ti aramaten tayo arumaut. makatulong kada tayo ni Onyol. Basta agan an nadlaang. Binilin ko matan. Asiputan na amin agaraw ni Mr. Fortesa. Uncle, Tapno maamuan tayo, tiganwat ti kalaban. Ni Onyol ti agserbi a mata tayo. Iti sidong dagiti kabusor. Anya ti plano mita, Uncle Ignas. Urayan tayo ang makapanaw ni Ansing dito'y balay na. Sakbay ti panagtignay tayo. Uwan, Uncle. Ken urayan tayo ni Onyol ang makasangpat. Ta isangpat na dagiti igam ken bala nga usaran tayo arumaot. Uwan, Uncle. Ignas, Ruben, saan akong nagbayag? Nagdalusak lang dito'y balay ko. Kan nadamot na nimbati ka kanan nyo ijeret. Uwan, Auntie Ansing. Da kayo alalaki. Agsibog kayo matitisiar. Numalpas kayo nga umisbo. Agat kapitis buyo. Uwan Ansing. Saan dakon nga itulod? Magmagna ako na mapanidje paradaan ti jeep. Itulod kan Ansing. Aging ga ija pagluganam. Saanen? Kabalak ti magmagna. Da kayon ti makaamo dito'y balay ko. Sige, mapanakon. Boss Lindon, adtuyan dagiti kasapulan nyo nga igam ken bala. agyaman ak Onyol. Mapangnamnamaan ka talaga. Kabarbaro ka nabibilag nga armas dagita, Manong Lindon. Wen, Ruben. Daytoy ti aramaten tayo arumaot inton rabi. Onyol. Amok amabesin ka. Mapankalaang ije kusina. Taadyan na luto amakan. Gyamanak, Tatay Nas. Ruben. Lindon. Umdasin dagito'y apaltog kan bala. Nga aramatan tayo inton rabi. Isong agsagana kayon. Wen, Uncle Ignas. Syakto ti mangimaneho itilugan. Tamok no sa dino ti balay ni General Barbosa. Kumusta ni di mansyon nga ayan ni Mr. Fortesa, Onyol? Kas iti nagsaritaan ta, boss. Nagpaliiwak. Kanayon amapan ni General Barbosa ijay. Anya? Iti sabali a bodega dagiti armas tinangalaak kadagita nga igam, Boss Lindon. Nagpaliiwak pa yung abuna itaglawlaw ko. Tapno saan ang mapulilyaso tiganuat ko. Nasaya at Onyol. Tanangam lang ti garaw mo ijay mansyon. Saan pa'y nga itati iraraot mi ijay? Ni General Barbosa pa'y laan ti unaan mi. Uncle Ignas, Ruben, asidag tayon iti balay ni General Barbosa. Isardang muntilugan. Kat iparadam ana imbag. Lindon. Matungpal, Uncle. Iti daytoy matla a lugar ti exit point tayo. Nawatan yo? Wen, Uncle. Ala. Isuot yun dagiti bandolier vestyo. Kat bumaba tayo dito'y lugan. Ammo yun, ti aramidin yo. Ruben, Lindon. Soldado ti makita kang adda iti aglawlaw ti balay ni General Barbosa. Sa balila ang dagiti buyot na. Lumaban tayo,
aging ga iti kabaalan tayo. Apay ang nagado ti soldado dita, Uncle Ignas. Security escort data dagiti opisyal akas ken ni General Barbosa. Mabalinda nga agkid daw iti mother unit para iti proteksyon da. Anya ti ramidan tayo, Uncle Ignas. Mapanak iti na nga to apasat. Tapno nalayang ang makitak ti garaw dagiti kabusor. Da kayo mat iti ground area. Wan, Uncle. Dahito iti tantandaanan nyo. Ni General Barbosa ti target tayo. Sigurado nga adala ang iti unag tibalay na. Wan, Uncle. Adto iti grenade launcher. Urayin nyo ti sinyas ko. Sakbay nga agpaputok kayo. Naawatan nyo? Wan, Uncle. Ay, rabiyo na yan. Makaturturog ako. Makamon na kiti security escort ko. Nagbantay ti aglawlaw. Natalag direk na. Gaputa aduna. Nas ka na sakbayak. Di posible mapasamak. Sa balit ti kayat asawen. Ti panagulimak ni Ignas. Itinaudi arin nupak mi. Nagpalamis ti awanan bain. Amok tilikaw ti bituka dagiti kasken ko na amusang wano scout ranger. Naawagan iti kamagong gapo iti kinamanaingil na ataw. Adun adaras anapaltugan. Ngemsaan anatay. Grenade launcher ti gimnom. Wakat makirag-ragatan dagiti tao. No sana nga agbintod. Ni Ignas, wano ni Ruben tinipod. Isaganak ti paltog ko. Kat makirangetak man. Daytoy ti para kata kayo! Daytoy tay! Naskan nga umakarakmanan iti paglamangan. At talayang iti saan unay nga adayon ni Ruben ang makipimpinaltog. Oh, jak namnamaan ang nagadugayam dagiti kabusor mi. Saan kayo magpaligi ka na kami? Nasaganaan ni General Barbosa tira ron mi. Iswa nagado ti soldado ti Toy. Saan asinsinan na kiti kalaban? Iswa naskan ti panaganad. Daytoy! Saan kami basta makastrak iti palay ni General Barbosa? 5 soldado tinang surot ka naman. Kamakama kita! Sana mabalin na mapaltog ang tigapsat ko! Anya ti pagbanagan, tira raot da Ruben, Lindon, ken lakay Ignas iti balay ni General Barbosa. Kagayem, di uliwayan na denggen, di tuloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot, di napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser, ken itimo direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot ka na kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami. Itin kay Panang Tarabay.